Unnummanna kulturi aallakaatinnissaani samminiarparput Sisimiuniit Nuummut tikeraartoq Alma Olsen. Taassuma ataatagigaluaa Otto Rosing Ammassalimmik palasiusimavoq. Tassanilu aamma Almakkut meeraallutik ilaasimapput. Otto Rosing sioqqullugu Almakkut aataat Christian Rosing aamma palasiusimavoq. Taassumalu kingorna aamma Peter Rosing akkaavat palasiusimalluni. Tassa pingajussaannik Otto Rosing palasiusimanerani soqutigilerlugit oqaluttuassai eqqaamasalikkersaartissavarput. Taamanikkut qulinik ukioqarpunga. Uummannaminngaanniit aallaratta Danmarkimut. Taava qatanngutikka tappavani napparsimaleriarmata unitsikkamisigut. Aatsaat aappaaguani aatsaat tappavunga apuuppugut. Umiarsuarlusi. Ja. Uummannaq. Ilaana. Aa. Uummannaminngaanniit. Ingerlaarujoorpugut aatsaallu aappaaguani tappavunga apuulluta. Aa, suna umiarsuarmita? Gertrud Rask. Aa. Eqqaamaniarpara. Qanorippa taamatut kitaamiulluni kulturimut allarluinnarmik pilluni? Qulinillu ukioqarlutit taamani qanoq eqqarsarpit, suut tupinnartuuppat? Tassa uangaana sioraasimasunga tappavunnarnissannut. Taanna Knud Rasmussenip filmiliaa Pauls Brudefærd ila, takutinneqaqqaarmat ilaagama qulinik ukioqarlunga. Taava København. Ja, tassani meerassillunga toqutsisullu takoriarakkit angerlarama assoqiagama. Oqarlunga naamik uanga tappavunnarnianngilanga taama ersinartigisorsuit. Tassa soorunami aamma allarujussuuvoq taama, tikilluni tappavunga ila aamma oqaasii allaagami. Sumilluunniit oqaasii paasinnaannginnatsigit. Qanormita sivisutigisumik ilinniarpisi? Immaqa taamani ukiakkut uagut oqersimaqigatta immaqa juullip nalaani tassa oqallattaalerunarpugut. Aa, aasakkut tikikkassi. Aasakkut tikikkatta, suu. Imaattoq, una uterfigeqqilaartigu kulturi ila isikkullu allaallutik, soorlu oqarputit piareersarnitsinni qilerterpassuit, amaatit. Tassa taakku assut tupinnarput, tupinnartorujussuupput, amaartorpassuit, qilertilippassuit ila. Tassami takujuitagut uagut. Allarujussuuvoq kulturi soorlu. Soorluluunniit kingumut ila ingerlalluni. Umiarpassuit. Tuperpassuit. Alutornaq. Qajarpassuit. Ila, ila. Alutornaqaat. Qanorippa taamatut angalasorujussuarnik nuttaqattaartutut angajoqqaaqarluni? Taanna aamma misinnalaartorujussuuvoq. Tassa uanga eqqaamasarpara soorlu inuunerup ingerlanerani taava ila, siullermiuunerusoq uanga tassa aallarusuummertarpunga ilaannikkut. Ilaanni uannut oqartarpunga naamik uanga aallalaartariaqarpunga ila. Tassa taama inuunikuuvunga. Taamaammallu tassa kissaatigisarsimallugu meeraqaleruma ajornanngippat nunaveqarnissaat. Aamma taanna eqquuppoq qujanartumik. Qanoq ikkami taamatut aallaqattaarluni? Aallaqattaarluni soorunami aamma soorlu immaqa naasunnguaq sorlaani angoqattaarlugu taamatut uanga assersuussinnaavara. Allamut nuullugu ila taava. Allat aamma ilinniartariaqarlugit ikinngutillu qimallugit. Pikkunannguatsiaqaaq. Kisianni aniortarparput. Ikinngutitoqqassi attaveqarfigisarpisigit? Aa, ilaana. Taamaattuarpugut, suu. Ullumimut tikillugu uanga Tunumi tamakku ilisarisimasakka suli uumasut attaveqarfigaakka. Imaat. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk, qanoq inuunerlusi taamani Ammassalimmik peqqaarassi? Ja, tassa, soorlu oqareersunga allarujussuarmut periaatsinut pivugut ila. Kisianni aappaatigut aamma ilisarisimalaarpagut ataatarput oqaluasaartuugami. Meeraanitsinni alliartornitsinni oqaluttuuttuartuaramisigut. Otto Rosing. Otto Rosing, ja. Puiunngisaannarpara, piteraqqaarmat. Taanna piteraq assut uanga pissangatigigakku ila ataatama oqaluttuartagarsu. Taava piterartorsuanngortoq unnukkut ataataga isersimavoq intinnut. Qatanngutinnguakka ilioqqariarlunga qaanunngooq pallorlunga sinittunga. Tassa tusaamanermi tingittartoq ilaa. Qanoq ersinarpa? Ilaana piteraraangami nammineq atorsimanagu oqaluttuaruminaakujuppoq. Peqqarniitsorujorujorujussuugami. Qaliani sinitsinneq ajorpaatigut. Nerisarfimmut ima nannut amersuaq siaariarlugu oqorutsiortarpaatigut. Aatakkut nalaanni palasi illorsuaa taava qalia sermip tigiffigalugu putisimagamiuk. Ataatama tassa taanna iisimagamiuk. Qaliani sinitsinneq ajorpaatigut. Kisianni nuannertaqaaq. Ataataga oqaluasaartoq. Ilaanni pattaffigaluta, ilaanni agiarluni. Nuannertartorujussuuvoq aamma piterallaraangat. Tassa aninaveersaannginnami. Ullut pingasut anisinnaanngilagut. Ja. Kakkaamaattarpoq. Ukiunngortoq 22 taakku pingasuullutik ila palasiuffigaa tappavani ukiut 22. Aamma ilissinnut sunniuteqarsimassuugut palasikkormiullusi taavani. Suu, tassami. Kisianni tassa uagut angerlarsimaffipput imaappoq tassa aamma angajoqqaat ataataga kulturitsinni assorujorujussuaq pingaartitsigami. Piniartut ataqqisorujorujussuuai, assorujussuaq inooqatigaagut, nereqatigalugillu tassa uagut pulaartarlutalu nuannertartorujussuuvoq. Saniatigullu aamma allatut aamma perorsalaarluta immaqa qallunaarpalunnerusuit. Nerinitsigut. Iluamik nerriviliorlutik allatulluunniit. Ilissimi aamma sunnertissimassuusi Ammasalimmiuni inuusaasianni. Ilaanarujussuaq. Uanga massakkut ulloq manna tikillugu Ammasalimmiutut piliuarpunga uagutsinni. Soorlu quujugit ilaa naasut iginnilerlugit tassa taavaasiit peqarpunga. Paarnat iginnilerlugit tassa tunumiutut piliuaannavippoq. Ernuttamik mamarisorujussuuaat tamakku. Taamanikkut tassa aamma inuusaat soorlu amaatit atunngikkaluarlugit ilissi aamma atulersimavasi. Ilaana uanga aamma meeqqiorama amaateqarpunga. Anaanama amaataa annoraamineq kisianni. Taanna atortarpara. Suu taamanikkummi aamma paarnuarneqanngilagut ilaa. Tassa uanga meeqqakka maanga asiassavunga amarlugit. Nuann. Suu. Qanoq naalungiarsuit amaaraangamikkit taamani tikeqqaarassi. Ja. Ammasalimmiut ittarpaat. Tassa quinialeraangassi. Quinialerlutik eqqissiveeruppata niupallassuaat. Imaaliallaannarmik niussavaat. Taavalu kinillugit quisillugit. Quereerpata tappikunga ileqqiinnarlugu. Mikisunnguanut allaat. Tassa mikisoraalaannguanut allaat sungiusartarpaat immaqaluunniit nangeqarneq ajorpoq. Qanoq issanerup. Illit aamma tassa. Naa uanga tassami aamma uanga meeraallusi. Meeraalluta amaartaqaanga ilaana aamma asseqarpunga. Naa taanna. Aajuna. Naa, asseqarpunga Jensiina amaarlugu. Amaatinnguit nuanningaarami. Amaaterput ameq nuannersorujussuaq. Puisi amia. Suu. Meqquit ilorliit. Ja, sapangalersuaq. Sapannganni ingataalersuaq. Qimmit amiinik una. Suu, suu, qimmit aminnguinik qaqortunik makkui pinnersarlugit. Misigisarpassuaqarsimagussi Ammassalimmiikkassi. Aamma tassami ilikkartiterpassi inuit. Ilaanarujorujussuaq. Kingumut takoqqikkakku uanga ukiut 44 qaangiuttut aatsaat 60-iliigama tappagunnaarama. 80-ikkut. 80 tupinnaqateqanngilaq. Ilaanni utoqqaat naapileraangatsigit Antuusa pilissavara immaqa uuma nalussanngilaatigut tassa. Tupigusukasissapput aamma ataaseq naapitarput. Katittullu aallaratta, ima Matiarsi nuliaviiliaani. Katittut aallaratta. Naapileriallarpara utoqqarsuanngorsimasoq ilaa aamma eqqumeeqqaaq. Aamma alla kiffarput aamma katittorlu aallaratta Tikipparput erngutaqqiuteqartoq. Ila eqqumiitsorujorujuk. Eqqumiikkaluaqaaq kisianni nuanneqaaq takoqqillugit. Tassa ukiut 60, nej. Nej, 50 missaani takunikuunagu. Suu. Takoqqissimassuugut. Takoqqippara. Suu. Ja. Kisianni tassa suli. Tassa inuuninnguartut inuuneraat nerisallu taakku aamma mamaralugit suli nerivaat. Nuanneqaaq takullugu. Angumerisaqarpisimi aamma allanik ilisarnartumik? Ja, qilertillit arnamartuk angumeraakka Kujoruukkut Miilikkalu. Nunngutaat, nunngutaaviit. Qilertit. Ja. Suu. Aamma immiussornikuuakka tammajuvittussannik. Tammajuvittoqarpunga taava parnialunni. Nipaat. Taakkua oqaluasaavi nalinginnaat. Soqutiginarsimassaaq. Ilaana, ila, ila. Assiliortorlugillu. Ima meeraanersi uterfigeqqilaarutsigu. Suut pinnguaatigisarpisigit ukiukkut? Sisorartupilussuuvugut, assorujorujussuaq sisorarpugut. Tassa ernguttama quiagisaraminga aamma uanga utoqqarmut niulullungalu pigama. Oqaluttualeraangama sisorartarnerarlunga allaat tingallaqattaarlunga ila. Tissigisorujorujussuusarpaa immaqa upperinagu. Assorsuaq sisorarpugut. Taava sisoraarluta tikikkutta sisoraatigut ungaluukkanut ikkussuuttaratsigit. Tassa tamarmik ilaat milaqartiterlutillu pigamik ilisarnartorujorujussuusarami. Amernik ataatungilinnik sisoraateqarpugut. Puiak aamma meeqqat. Puisi amiinik. Puisi amiinik ataatungillit. Ja. Sisoqqaarsorujussuuvugut meeraagatta. Qimussertarsimassuusi aamma. Ilaanarujussuaq. Ataataga aamma angalaqatigisarpara arlaleriarlugu. Aamma ataatsimik. Ataatagalu qimmeertarialik tassa tusaamaarsi ilaa. Taanna ammassaliup imaat. Tuiusaarsuatigut ataatagalu sisulaaraluarnikuuvugut sermersimasoq. Ikani tungaaniikkami innarsuaq. Tassa nakkassagutta tassa inuulluarisi. Taamani tamaviaartorujorujussuuvoq ataataga. Pilluta, pilluta. Annatukassaavoq tassa eqqaagaangakku ilaanni qiiammertarpugut. Ikiuuttarpisi taamani meeraallusi aamma? Ilaana. Uu, tassa aasaraangat ila makku pitsorluttut arnat utoqqaat. Ii, uunnaqutaanut ima qullersuisa iperassaanillu panertitsissuttarpagut. Panerteriarlugit, puunut immiussuullugit, pajuttorlugit, ikiorlugit, ilaanarujussuaq. Tassa suli kallerup inneqalinngitsoq kitaanut uterpusi, ilaanarpusi. Ilaananngitsoq. Ilapparujussuit qullersuaannallit. Umianik angalaartarnerit peqataaffigisarpisigit? Suu, tassa uu, ammassiaraangatta ataatama pujortaleraannguaqaaq Knud Rasmussenimut pujortalerakkunngua pisiarinikuugamiuk. Najami atilik. Amerlaarsussuugatta, inissaqannginnatta tamatta taava umiamik ingerlaqateqartaratta ila pisattatsinnik usisumik. Taava ataataga oqassaaq Almiilli umiamut ikillutit ipoqataaniaruk. Tassa uanga imminut nuannaarsorinermik ipoqataallunga nikuimisarluta. Taamaalluta sunaaffa kassoq. Kalluarlugu umiarput alikkami. Inupparujuulluta tassani umiaq. Iluanaavilluta sikutarsuaq eqqaqqullugu. Tassunga taava isigigakkit qanoq iliortut imersuarmi tassa ila isaalerami. Kiviinnariaalluta. Puisi orsorsuaq tigugamikku, milikkiukkamikku tassunga alinneranut. Angutit ataatsip tigummigaataat. Taleriarluta niugatta. Umiartik mersorpaat, ilaartorpaat, uagut eqqaanni utaqqivugut inermasut aallaqqit. Sunamita ajorpoq. Sunamita ajorpoq. Ilungersunarpa ipoqataalluni? Naa. Ipputai ima ittuusarami nuannersorujorujuuvoq. Tammaarsimaartarlusilu aamma. Ilaanna aallaaqatigisaratsigit. Pilillusi. Tassa inueruttarmat Tasiilaq ilaa. Taava ataataga aallaqataasarpoq, maaji aallartilaarneraniluunniit tassa aallaqataassuugut. Tupermi atuartarpugut. Atuartitsisoqaratta meeraalluta. Oktoberimi atuartittarpaatigut. Sivisuumik? Suu, sivisuumik tappavaniittarpugut, suu. Taava uanga inuuissiortarpunga ammassut akornanni. Ammassisorsuit. Juni. Juni 9. Suu. Tassa anaanaga pillertaramik ilaa suaasaliortorsuullutik paarnalissuarnik kaffillorlutillu nuanneq. Nuann. Ammassannik tunisittaqaanga immaqaluunniit ukiumut naammangajattunik. Imusaramikkit ammassat. Ilaa. Kakiariarlugit paperuisiut imaasiorlugit. Taava imullugit aakuniaqui uannissaat. Paperuimaat. Suu. Siallileraluarpat imoriarlugit. Siallileraluarpat imupallakkunikkit. Panerserniarunikkit isuikkunikkit naamik ajornaqaaq. Sunimmi allanik pilisarpat? Eqaluit. Eqaluit piliarisaqaat. Panertuliaralugit assorsuaq. Tassa eqalunnialeraangata qimerlugillu niaqqullu kisinngajaasa nerisarpagut. Tamakkua sinneri tamaasa panerserlugit. Tassa qaammatit qassit missiliorlugit? Taava silamukarutta. Taava imaat, angunianut ataataga akuulissaaq. Panertulilluta anguniartorsuit. Silami naalagiartarpugut sapaatip tamaasa. Ataatama. Ataasiarlungaluunniit eqqaamasaqanngilanga siallernerani. Tupinnaq. Silagissiuinnaq. Silagissuaq naalagiassappat silami. Imaat, aamma ammassilimmiinnissap nalaani nappaalasoqarsimaqisut? Suu, tassa aappaaguani, tikikkatta aappaaguani juullip nalaani toqorartorsuupput. 1930-kkut? 35, 35, suu. Taamanikkut qassit immaqa qulit missaanni uagut illoqarfitsinni toqupput. Sunamita nappaat? Nualluunngooq. Nualluussuaq sunaana. Allaat oqaluffik, Oqaluffik, tassami toqusoqangaarmat, toqusuninnguaq mikimmat, oqaluffimmut ilioqqarlugu juullimi naalagianngilagut. Uagutsinni angerlarsimaffitsinni naalagiarpugut taamaallaat. Taava juullip naggataani Helga Maqi angajoqqaavik katipput uagutsinni. Jensina una nukara tassa, anaanaata paarsarigamiuk. Sianeerannguami, sølvinnguaq sianeq nivingasoq. Tassannga sianertippaa kivillugu. Isilermata. Qaamaqaaq. Angajoqqaaviukkut taassuma arnat toqugamik. Kingulerii aqaguaguiinnarlutik. Iliarsorummata katitsippaat tassami aamma taamanikkut inuit katinneqanngitsut illoqatigeeqqusaanngillat ilaa. Sukangasoorsuugallarmata. Immaqa tamakkua soorlu sapaammiluunniit ilaa umiarpassuit nuileraangamik nuunnguaminngaanniit naalagiariat. Umiarpassuit nuilerunnut uagut aterluta tasamunga Niuffiorluni. Suu. Umiatsiit qaqikkunikit, ima oqaluffiup tunuanut pusitserunikkit unnuissapput umiamik ataani. Suna ajorpa. Nuanneqaat qajarparpassuillu. Upperluartorsuupput taamani. Ilaana. Aamma tusiariaasia eqqaamavara allaasoq. Soorlu sivitsorsarnerulaarluni, soorlu ima inngertarallarnerminnut eqqaanangajallutik tusiartarami uanga taanna eqqaamasarpara. Inngertunimmi Ilaana, ilaanarujussuaq taamanikkut tassa tivasoqartarpoq ilaa. Illumiuniluunniit. Ataataga imaappoq. Ilaanni sinilereerluta Alma Jensi tivaleqaannguaq illumiuni takuniarniarsigit. Tamatigut Jensi pissittarpoq tassa takuniaalluni. Uanga eqiasuttara. Aa, uanga sinniarpunga. Kisianni takusaqaagut ilaanarujussuaq. Takusarnikooqaagut. Taamaammat uanga massakkut soorlu ukiuni kingullerni tamakku inuusukkaanerit pingaartumik tivasullu isiginnaaraangakkit allagisarpakka. Allaanerusut. Robert, Umeerinneq. Tassa aatsaat tivasartut iluamik. Taanna. Aliikkutariinnarlugu tivasarpat taamani imaluunniit aamma pimooruppallaarnagu tassami imanna aamma kristumiunngoreerami ilaa. Kisianni tassa ivertarput aamma. Tuloqattaarlutik. Suu. Aliikkutariinnarunarpaat. Aamma naluara tamaviaarnera. Uagut illugissaartupilussuugut ilaanni. Angisoorujuuvoq. Suli tassa isikkunik isikkoraa. Issaruna erngutara aamma tappavaniikkami. Suliartorluni. Alakkarsimagaa illorput. Suli taama isikkoqarpoq. Nuannersorujorujussuuvoq. Aamma anaanarput pikkorinnermik naasunillu nuannarisaqarnermik. Saalannguaq. Suu. Nuannersorujorujummik angerlarsimaffeqarnikuuvoq. Taavami illit aamma inuusunninni atuartitsisarsimasutinik una? Ima sorsunnersuummut nalaani ilaa. Taamanikkut qallunaat meeqqatik atualeqqaannguanut allaat nassiuttariaqartarpaat. Ila, soorlu eqqarsaatigalugu Upernavimminngaanniit Winterbergikkut. Taava Aasiannut atuariartussapput taakku meerannguit ilaa ukiukittut. Taava uanga ima ilinniarnikuunngikkaluarpunga ilinniartitsisunga kisianni realskolemi immaqa atuarnikuusimanera pillugu tassa ima noqqaavigaminnga pisinnaaguma aamma qatanngutikka atuartinnikuugakkit Tunumi. Allamik pissaqqaavinnginnami ilaa. Ajorineqarnangalu, assuarineqarnangalu tassa atuartippakka. Ukioq ataaseq taava. Taava tulliani Nanortalimmut Piintserikkut meerai aamma. Taama. Inuussutissarsiutigalugu. Tassa akilerluartorujussuusarpaannga ilumut. Taamanikkut kiffa akikkallarmata ilaa. Eqqaamavara allaat kiffanik singagineqartarlunga aningaasaqarnerugama. Aammali angivallaanngikkaluaqaaq. Taava qanoq ingerlavisi taamanikkut? Sumi? Ammassalimeereeravit? Realskolimukarputit ilaa? Naamik. Periarfissaqanngilaq sumilluunniit. Uanga noqqaagaluarpunga højskolimulluunniit. Tamakkununnga naamik. Arnannguaq inissaqanngillat taamanikkut. Tassa efterskolemiippunga ukiumullu. Kisianni qujaqaara kalaallisut ilinniarfigigakku. Realskolimeereerlutit. Efterskolemiipputit. Efterskolemiippunga ukiumullu tassa qujaqaara kalaallisut ilinniarfigaara taanna ilaa. Allannermut. Sinneri feriat pikkunaagalugit. Pikkunaagingaarakkit ilumut ajoraluarpoq. Pereernikuullusi. Suu. Taava 1940-mi Kitaanut uterpusi. Ja, taamanikkut Appaaqamut ilaalluta imaattoq umiarsuaqqat. Ullut sisamassaanni Nanortalimmi tikippugut umiarsuaqqamik tassannga. Naa, ataataga annilaangamma. Tassamigut aamma imaat qaartartulersortaramik suna tamaat ilaa. Ataatagassaapput immaqa sininngilaq ullut sisamat taakku. Tassami sorsukkamik. Suu. Immami umiarsuarmi aqqusaanissaq. Taama. Ulorianartorsiugaangaarluta kitaajarnikuuvoq. Aamma annassimavusi. Annattukassaagut. Qaqortumeeriarlusi taava? Suu, qaammatit marluk. Tassa aqqutissaarupput qaammatit marlorsuit Qaqortumi. Sumimi najugaq? Ujuukuluunngooq angajoqqaavisa illukunnguit. Nuannersorujussuaq. Tassani qaammatit marluk tassani. Qatanngutigiit qassiullusi? Tamatta, tamarsuatta. Tassa. Qassiuvugut, arfineq-pingasut. Ajoraluanngilaq. Ajoraluanngilaq. Taava Aasialiarpisi? Suu, Aasialiarpugut. Suu. Ataata taava suli? Ataata taava Qeqertarsuarmut, aasarmat Qeqertarsuarmut ima palasinngorpoq. Feriaqqaarpoq Aasianni. Isumaliortarlunga naa uangatoruna nunaveqqalerilanga ilaa meeqqakka meeqqiussaguma. Sisimiormiumik uinillunga Sisimiormiunngornikuuvunga massakkut misigisimasarpunga ilaa nunaveqarlunga. Sisimiuni. Toqqissillunga allaat aallarnissara nakeriunnaarlunga. Ukiut tallimat aallarnikuunngilanga ukiut tallimat kingulliit soqutiginagulu ilaa.